Jæja, ég ætla bara að renna yfir þetta, nú bara ágætt málstofa og góðar hugmyndir og margir sem að tóku til máls. Þannig að samtalið var gott. Við vorum að tala nýsköpun og vöxt í ferðaþjónustu og það hvort að hægt var að leiða saman skapandi orka, nýsköpun, og hvort að agi og árangur væri eitthvað sem var algjörlega fjarri hinni skapandi orku eða hvort að þetta væri í raun og veru bara sömu prinsip sem að það lægi að baki. Og rætt var en það kannski sem að ég lagði inn í umræðuna í upphafi var það að öll nýsköpun snúist að geta tekist á við breytingar með skapandi hætti og að skapandi hugsun krefist aga og að hana gildi einfaldlega sömu lögmál og nýsköpun og árangur á öllum sviðum sem að þarf að byggja á þekkingu, sérhæfingu og færni. Mikilvægt, það kom fram í umræðunum að það mikilvægt að hafa skýrt plan og geta haft það sem svona plattform til þess að standa á til þess að geta haldið uppi orku og sköpun. Það kom fram sjónarmið að það geti samt þrátt fyrir þetta verið erfitt að þurfa að halda sig við og vera bundin í áætlunum og rekstri og fræðilegum pælingum til þess að það geti verið hamlandi á sköpun og þróun. Og það held ég líka bara raunveruleiki lítilla fyrirtækja, það mjög erfitt að vera allstaðar og sinna öllum þeim fjölmörgu kröfum og áreitum sem á þeim dynja. Það var rætt frumkvöðla og áttum skemmtilegar umræður hindranir og tækifæri sem að frumkvöðlar standa frammi fyrir. Það nú svona svolítið kannski klassískur listi hindrana og tækifæra sem að við svona ræddum frá ýmsum vinklum. Það var líka umræða eigendur viðskiptahugmynda og eignarhald hugmynda í tengslum við mikilvægi þess að virkja samvinnu og virkja krafta og styrkleika samstarfsaðila til þess að styrkja viðskiptahugmyndir og auka árangur þeirra. Og það urðu umræður það hversu mikilvægt það væri að fá nýja sýn inn í reksturinn og ekki síst frá óskyldum atvinnugreinum. En nýsköpun getur einmitt sprottið út frá samruna óskyldra greina. Það var líka rætt leiðir til að mynda tengsl í því skyni að auka þekkingu og þróa nýsköpunarhugmyndir. Og þar komu fram til dæmis dæmi eins og sem þekkt úr kennslu, sem sagt úr bara skólum, þar sem einhvers konar svona e-twinning eða svona samskiptanet, tengslanet fyrir kennara. Og svo rættum við líka að lokum klasa og klasastjórnun og þá augljósu erfiðleika sem að ferðaþjónustufyrirtæki standa fyrir, lítil fyrirtæki oft, varðandi það að fá hæft fólk til þess að taka sér verkefnastjórnun og klasastjórnun í slíkum verkefnum sem að krefst mjög mikillar þekkingar á verkefnastjórnun og rekstri og þess háttar. Og því fylgir auðvitað líka kostnaður sem að erfitt getur reynst að fjármagna og við horfum nú á möguleika þess að hægt væri að bæði virkja fleiri fyrirtæki og samvinnu og leita fjármagnunar til þess að standa betur og að fleiri slíkum verkefnum. Og það held ég að ég sé búin mitt innlegg.